No se les permitía entablar ningún tipo de conversación y peor, eran castigados en los sótanos con tratos inhumanos cuando no obedecían al amo. La crueldad y pena pasaron a ser una rutina forzosa de la que no podían escapar. Aquí en tiempos pasados, en mi patria, Venezuela, hombres traídos de afuera eran vendidos como esclavos. Ellos eran maltratados, pues debían trabajar. Lo trataban como animales, como gusanos. Y el negro gritaba en vano: no me peguen. A llorar. La iglesia estaba consciente del maltrato a los esclavos. No creían que era malo. Decían: negro no es gente. Además, no eran creyentes. No les gustaba rezar. No los podían bautizar. Solo en sus dioses creían. El negro tan solo decía: no me peguen. Pasaron mucho tiempo sin ver la libertad. Tuvo el negro que luchar para evitar mayor daño. Se rebeló contra el amo, contra la iglesia imperial. Al monte se fue a luchar junto con otros esclavos y fugados ya gritaban: no me pegues. Bartolomé de la Casa no pensaba por